Welcome back to the YouTube channel Malala Cameras. Hapa leo tutipasanepo update imene ndithu kunjaku yachitika. Apa pampa ni monga zoti ma media azungu amaposesa anthu kwambiri, apanga brainwash anthu kwambiri. Right? Apanga brainwash anthu kwambiri. Koma pelo kwa video iyi kamata mudziwa zimene zonse. So nkhani libano yoyambirira tikambe nkhani yokhudzana ndi Quds Day. Ku Iran chaka chilichonse pali tsiku limene ndithu iwo aja amakondwerera amakumbukira za ufulu wa anthu aku Palestina. Komanso amayankhula zokhudzana ndi kuponderezedwa kumene ma Palestina amaponderezedwa. And ndi dziko lokhalo limene linakhazikitsa program imene kuyambira kale. Ma Palestina aja anayamba kuponderezedwa kuyambira 1948. Iwalani zizoti ya October 27 images iwalani zimene. Before that, pasanafike pa October 7 pacha, kunali anthu ambiri aku Palestina anaphedwa, ndipo anthu akhala akulandidwa malo, ndipo atolankhani akhala akuphedwa kumene kucha. Right? Imene ijayo kunali kutopa. Anthu ambiri samazindikira. Koma mwenje kunali kutopa. Kutopa nawo basi, kungotopa nawo. Koma no pali ma videos, pali ma proof. Amene ndithu atolankhani. Amene ndithu anthu amba. Analandidwa manyumba, anaphedwa, zambiri mbiri zochitika. Zonsezo amapanga Maisraeli aja. Kuyambira kale so Iran inakhazikitsa ndithu tsiku special limene amalitcha kuti Quds Day, limene iwo amakhala ndi amakumbukira komanso amakhala akuyankhula nkhani yokhudzana ndi ufulu wa ma Palestina. That's why kumene kunkachokera tsopano mawu aja amene amakamba zoti imfa ipita kwa America, imfa ipita kwa nani, imfa ipita kwa achina Israeli. Nkhani yake ndithu imachokera kumene kufa amaona wani zimene iwaja akhala akuwapanga anthu aku Palestina kucha. So lelo ndimafando patseni background kaye. So lelo linali tsiku limene iwaja amakondwerera, not kukondwerera, koma ndimene amacommemorate. Lelo ndi tsiku limene amasonkhana leroli, date ya leroli, ndimene amasonkhana kenapo ndikuyamba tsopano kumakamba za kuponderezedwa kwa Palestina. Komanso ndikumotcha mbendera za America, za Israel, komanso ndikumalongosola za ufulu wawo kuti nawonso ndi anthu ali ndi ufulu. Right? So pamenepo issue imeneyo sikhudzana ndi chipembedzo chilichonse. Ena mwina they are getting it wrong. Ena amazitenga to makuti iyi nkhani kukhudzana ndi umunthu chabe basi. So lero li ndi tsiku limene iwo anakhala ndithu kuyamba kupanga kumbukira. Nda anakumana onse, right, pa chisquare paja ku Tehran, ku capital city. Kumene sipana namba sipano kuyamba kuuzana, kuyamba kuotcha mbendera za America, kuyamba mmene apangira nthawi zonse. Iwo amalizimene sazasiya pokhapokha kana ma Palestina aja ufulu wawo utapatsidwa. Akutengedwa ngati anthu kuyambira kale. Ena mwina simudziwa. Nelson Mandela anayankhula mawu amanena kuti mupange check, bange verify. Ufulu wathu siwokwanira popanda ufulu wa Palestina. Nelson Mandela anayankhula zimenezo. Iye ankayankhula zimene zifanyana. And iye anamwalira October 7 isanabwere. And Nelson Mandela sanaliso Nsilamu. Anali munthu mmodzi yekha wolimbana ndi utsamunda. So that's why
pankhani imene anayankhula apa ndithu. Israel has the right to retain the territories they conquered from the Arab world, like the Gaza Strip, the Golan Heights, and the West Bank. Those territories should be returned to the Arab people. Pali Malcolm X. Timaphunzira m'masukulu mu Malcolm X. Anayankhula konso nkhani yokhuza na Palestina. Nkhani imene inayamba kalekale. Koma panopa zimambika ngati kuti zinayamba panopa. Koma anthu aphedwa aluza miyoyo ndithu. So umene kuti kunene kutopa. That's why kunabwera magulu. Kuti akulu pakano khala gulu koma tiziziteteza anthufe. Right? That's it. So ndimangofuna kupasa background imeneyo. Zimene wina alesana kapanga. Napa dziko lapasi wina alesana anakapanga. Mtundu wako kungophedwa, mtundu wako kungozuzidwa, mtundu wako ukungopanga zosakhala bwino, mtundu wako at least aliyesa zati amen. Yeah, kumana I think ifeyo samangokhala atenti pangeni gulu lathu ziziteteza. UNC gwira ntchito. Kwesila izindize osatheka kulephera kuyimba magada kumaona ndithu. Israel ndio gwira ntchito pa ground, America ipereka nkhuni zina. Mwina simungamvetse. Komano nthainake muzingofufuza mahistory ngati amene wawo. Muzifufuza mahistory ngati amene wawo. Ngati munangova pamwamba kapena munangova zokhuza ndi October 7, I think ndio kuti nkhani issue nene simukuidziwa. And tunalongosolapo mmene anabwerera, right? Komanso tunalongosolapo za movement imeneyi ya ma-Zionist movement imeneyi kuti inayambesedwa ndani. Imeneyi ndiyo siyana ndi Ayuda. Ndakamba kale ngati sumadziwa tanthauzo, sumadziwa kusiyana pakati pa ma-Zionism komanso ndi Ayuda. Ngati sumadziwa kusiyana kwa iwowa, I mean, the subject yonse sikuyidziwa and ukuyena kufufuza kaye before sanambe kufuna kupanga argue, ukuyena kufufuza kaye zimene zonse. And munthu wina aliyese ngati, to be honest, ngati ineyo andinambatha ndipeza kuti akulu ino Ayuda chanchani Bible yema kuti we agree Ayuda anatchulidwa mu Bible, anatchulidwa anthu osankhidwa chani okondedwa. Yes, anakondwa ndi Mulungu kwambiri chifukwa anali ana oponderezedwa, ana Israeli acha ana oponderezedwa kwambiri ndachi na Farao chani Mulungu anawakonda. Mu Quran anatchulidwa, mu Bible anatchulidwa, koma tukamba za movement iyi imene anayambitsa Hazel Theodore, movement ya ma-Zionist. So sa Ayuda onse amene ali ma-Zionist, koma ma-Zionist onse ndi Ayuda. Ndiye ngati sumadziwa kusiyana kwa anthu amene wawo magulu awiri awawa, ngati sumadziwa ndikuti ukuyenda kufufuza bwinobwino. So dziko lija kadziko kacha kamene anayambitsa amene kama timati Israeli kamene kachako ndi kama-Zionist, sika Ayuda yayi. That's why panopa mumamva pali nkhani yoti zili tukuyenda kupanga recognize tavomereze kuti ndi dziko like kanango bwa out of nowhere ndifaka maiko kanango vomereza Saudi Arabia pano pasina vomereze kuti ndi dziko. You understand what I mean? Pali maiko angapa sana vomereze kuti iwe ndi dziko, right? Chifukwa mbele inabwerera like dziko lipezeka bwanji mu dziko lenzake, dziko apeza kale dziko lina then ukatuluka mbele mchamo. So afterwards panafika poti mpakana mezi nakhaliamo mpakana panafika point yoti pongofuna for the sake of peace pongofuna mtendere chabwino pakhale two state resolution, pakhale kuti chabwino tingopanga maiko awiri. Anthu tokamba apa watu tokamba apa 10 million Ayuda 10 million koma chuluka Malawi amaisi 20 million 10 million. Chabwino tipange akhale maiko awiri ino mukhambali nayo azana akhala kwenapo Palestina zimene zonse ayise sakufuna abantu kuzena mafacts okauka sakufuna so zimenezo. Chabwino anyway imene yapita inango ndilowetsa kumene koko koma ndimafuna ndikambe nkhani yokhudzana ndi tsiku la lero li timakamba za okay lero kuli nkhani imeneyo. That's why ndimafuna ndibwereseso kuti muimvetse bwinobwino. So
secretary of war. Yes? Chabwino. Ku Iran kusopano lero pana amakumbukira zonsezi. Yes? Amakumbukira zonsezi. Makutenshana. Anthu osaja kwambira Ali Larijani, mkulu wa security. Top wamkulu amene akumayang'anira zonse za kuti chikhalaba anthu oyendesa Iran chonchi ameneyo Ali Larijani, president wa dziko la Iran. President yo oseo anatuluka anabwera. Koma mbuzo imene chinachitika so chinthu chinaso chimene chinachitika so pamene anthu amakondwerera kusankhidwa kwa mochitaba ucha supreme leader ucha. Anayamba so Maisraeli anayamba so kupolisa kusogolo. Koma Mairani sana tawe and the president amangoenda no bodyguard like akulu wosa amaenda mpaka hati ni maselfie. So ndufamu nduuze niyo kwenda kuti Trump akufuna atsogolera Iran kuti awape mpaka napano wambapeleka ati azipeleka $10 million kwa anthu amene azulula kumene kwe atsogolera Iran, right? Watero atsogolera Iran akumakhala mkatikati mwa anthumo akuyankhula iyayi taboza pulumusa anthu panopa like dzikolo anthuwo ndi ali limodzi. Ndiye mundiuze kuti picture imene mukuiona ku Iran, picture imene mukuiona ndi picture imene amakupatsani ma TV achizungu azungu ndi picture yosiyana kwambiri. Zomwe ngati kuti atsogoleri kumathawa kubisira kujeni ndikuti anthu I mean zinthu zosiyana nato. Taonani secretary of war ku America kuma auza anthu lero mwe tusirika lero mwe mauza anthu kuti atsogolero onse akubisira base mabanka asowa pamene atsogolera wana yani anali pa. Iran's leadership is in no better shape. Desperate and hiding, they've gone underground. So cowering. That's what isanga kuonetseni koma no amakuonetsani zinazicha zimene iwo akufuna kuti muone cholinga zipange suit cholinga iwo akhale ndi ma valid reasons cholinga apange justify zimene afuna akapange ku Iran kucha zimene akuphana chana zimene afuna zonse zikhale zonna kuti basi zo like ini ayo akapanga zimene angapangezo inuyo muvomereza kuti amene adi kupanga zimenezo amene adi kupanga koma basi pamakhala ma agenda ena. Taonani Lindsey uyu wa ku North Carolina munthu wankulu wakwambiri wandale wankulu wandale and si munthu wambaso mukunzi waso iniyonso ziyankhula zaka kuti kujeni ku Venezuela kuli mafuta ku Iran kuli mafuta oseo 31%. Imagine if tikhala kuti tili ndi access mosemo mafuta oseo osala reserve tasunga koma awawa ndoti tizungu like zifuka zimene akupereka zimene zonso ndi kuthokozanya matatu amene ali background umenya nkhondo ya umenyera mafuta nkhondo ya umenyera kuti aphwasule dziko lanu ake iwo azipanga zimene akupangazo. So yeah, that's it. Ndi dziko lapasi ndi limene lolo. Guys, thank you so much. Bye, cameras.